Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Las 9:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. Quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gidamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Ay, pato! Night Patrol Field Report. May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagpalabati, Region 1, mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras sa 16 minutos. Karon nga daw, Webes, Petsa 21. Hoy, 34 days before Christmas Day, 41 days before New Year's Day. Sa mga maninay kag sa mga maninoy ha, preparar. Sa mga ihada kag ihado, preparar para ganar. Sa Webes na mga edisyon sa inyo sining nga pala tuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sining nga news team, ato sining nga correspondent. Sa liwat naman nila sila patulong sa pinakaulihi labas na tipon ng mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police, blatter entry, aton sila kapolisan Central Southern, kag Northern Negros. Of course, ang ato sila mata kadulungan oras ang kagabiyo ng ato sila nga patrol 3 na para patrol kayo na panagalambiyong sa pilakabahin sang Metro Bacolod. Iwat naman nato nga bantayan kagimulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is.
Ara si Aksyon John Diaz nga mga responder back to back sa ato sa nga piloto, Aksyon Nani Kirao. Ang ato mga pagbantay sang pinakaulihing mga balita sa international, balita sa national, pang Webes nga edisyon, News Center. Sa Aksyon Radyo Bacolod, buylog nato na puwersa ni Aksyon Eden Aboso. Updal makita sa ato sila nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri kay IT Expert Action JM by King. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinilagad. Ang inyo sinilagad ko naman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action na Rick Magbanwa, op din niyo ako sa Labilin. Isa ka oras, 13 minutos nga pagpangalaga ninyo para tuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon. Aksyon. Radyo. Ang unang kabahin sa ato sa pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred. Sa mga grocery store, ayaw magkalipat, lista ha para hindi malipat ang ngalan Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ang ini mga bahay sa ato sila pagpangalaga ginadulong sa inyo sa kaluman sa Life Extension Clinic. Gusto nyo libre ang medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa mga dikalidad nga mga medical doctors. Kadto pamasarida na Nakson GA Esteban Building. Ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat, mabatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo man sa balatian nga napayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya, bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nagabutika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalalakson, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang ini mga bayan sa ato sila pagpakalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Mga busing nakahibalo balaka mo,
nga isa ka tasa sang Santon Plus Coffee Mix makahatag sang vitamin, minerals kag insoluble fiber nga kinanglanon sa aton lawas. Ini bangod sa kada timpla mo sang Santon Plus Coffee Mix mayara nga soya. Mas kilala maayo nga source sang insoluble fiber nga makabulig sa pagtino sa aton colon o kon tinae. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ang ini mga bayan sa aton sa ikapagpalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Mighty C. Ang alkalang nga vitamin C na mapatudan sang mga eksperto tunay nga natural antihistamine properties. Mighty C makabulig para makontrolar ang talan nga mga allergy sang histamine. Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Kampiyon gid nga kombinasyon. Kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippines Standard Live alas 9:52 by Fast Report ng atol patrol. Aksidente naman sa Dalanon. Yaring patrol with action John Diaz. Patrol per screen. Action mga Eric Lang, kita nag-report along sa Circumference Road. Diri lapit sa may entrance ang Country Home Subdivision. Sakop sa barangay Mandalagan, Surad sa Bacolod. May kang kanan, sige sa ka-vehicle accident. Nga naguntad karon gid ang mga gabi. Bulmado diri sa amo siling accident action na Eric. Isa ka tricycle. Wala pa nga sa tricycle action Eric. Kag may plate number ini nga 5506JS na 5506JS na kasagay din sa isa dari ka truck. Okay. Truck ini siya loaded sang tubo. Kung may karga ini nga tubo, no? Ang plate number is GHC167. Siya yan nakasagaid dyan sa tracking. Yan sa tracking action Eric. Siya nakasagaid. Ang single, ang tricycle na nakasagaid. Oh, hindi ang tracking nakasagaid sa tricycle. Hindi. Okay. Ano ko tanan manong may gabi, surad. Ano na imo no? Erison ano? Alconte. Ading ano ka lagi naga-park? Nagpundo ko kay matipos ang luma. Okay, tapos nakikot na ko ano lugar ata ka Bugosbot. Ito nga nagwa ko skillet na ano. Din siya na igo. Arang igo skillet. Amo lagi na igo skillet. Bala naman kin dala saya. Oh. Tapos todo lang ano mo kaya ko mapag-store kay nakainom ka. Layo pa lang, kitang ko naman sa or wala. Talupang daw. Kaya ko sa talupang daw. Get ako na sa Sumawa. Wala ko check mo. Layo pa lang, talupang daw mo na tayo sa sunod sino. Kaya, napundo na ko yan. Kaya, agam ka to pa lang sa nakapundo ka na. Oo, kaya check na ko sa luma mo. Ari krinis lalong? Oo, lalong. Tapos lang pa mo ara. Na malabot. Ako mo ko nagba. Ako diyon nag-lock-lock kalong. Nag-lock. Ari kinatigalay. Agaling ka pagkagaan. Dito ka na yun. Pero siya naman isa sa tayo sa kaya lang. Pero kamusta? Hindi na. Nagtabog na wala. Pero ang lahat na tupa sa ayon sa motor yan. Nagdagdag siya gala. Oo. Nalampos ng ulo yan. Amo ng mga dugo. Oo. Nalampos ulo yan. So ulo itong pilas yan. Ano siya? Ano kinapakita mo? Pagla. Nakain na matuto ng basa. Pero nastorya pa man siya. Namangkot. Nasatundo siya ano kayo. Ampal. Okay, ikaw din ka makadto gani? Awayan. Dili ka mali. Sa Bonat. Sa Bago. Ano na yung six-wheeler? Six-wheeler sa ano? Moto fighter. Okay, pa Awayan. Central Awayan. Sa Silay. Jan? Yes, sir. Why ka live? May picture lang kung ipasak siya kay na-join ako signal area. Okay. Si Manong mo to si Eric, so naman yung driver. Gina-istorya pa sa subong ng mga tinion. Sa ato naman ng mga kapulisan. Din ang tricycle, ang driver sa tricycle, di na dyan? Magugi lamang yung dalas ang emergency responder sa ambulansya padulong dala sa area sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Okay. Ang pilas ito, ulo, actually, Eric To be specific, di ka lugaran dyan, sa Mandalagan?
Sa may Circumferential Road. Okay. Doon sa may country homes, Baladri nga Bangga. Oo, Barangay Mandalagan. Barangay Mandalagan. Okay. At kami di kayo, ang doon sa country homes nga daan, tamo di mo nagka-parking, ang mga tracking, wala Gani? nag-check sa ila, dili nga tugma, Oo. sa conference side, dili sila nag-check man sa mga karga nila. Ang lugar nga na-aksidentihan da, dyan na wala da suga, wala da street light or traffic, ano? Miyara? Sanag man, sanag? Sanag, sanag ding dalan. Oh, kung nagadlagan ka gali, kung nagadlagan ka normal, naglagan mo, hindi ka nakainom, makitaan mo ang tracking na nagapundo. Yes, makita mo gid no. Okay. Kaya ang mga salakyan diri nag-signal light man, nalabot sila ang mga suga diri tagas. Okay. White na diya, white light ang ginagamit, do LED light balag sa direct. Okay. Amo na nga do Sanag. gid ang lugar gid mismo. So kung ang tricycle mag-agi, lang nga normal nga dlagan, yang hindi dasi kag hindi na kainom ang driver, bakit ani nga may nagapundo nga tracking? Yes, so makita niya gid. Okay. Layo pa lang. Kay layo pa lang niya sanag na yung dalan. Actually, do almost half gig ang dalan na ma-cover sila yung suga gani, no? Kung nagatadlong mo balalaga na gusto nga. Okay. Hindi makita mo gid sa nagapinarking the skills ang dalan na mga salakyan. Wala labot sila dugangan pagid giro sa mga sugama sa mga salakyan nga na dinabay. Malina mo gid layo pa lang kung kamurot ka gid nga may naga-parking. Kaya kung natulog sa direct, ang ining nga truck, nag-parking na niya sa right no? Alagin sa pinakatoo. Okay. Kalapat pa man diri sa may center area mismo, ang alagyan. Ang problema lang diri, kay ang kung lang taon diri sitwasyon sa salakyan, Okay. sa tricycle nga nakabunggo diri, intatungan niya ng linya, bala diri mga broken lines sa tunga sa linya, padulong digto naman pa north. Okay. Dili ka tunga siya naglabay. Tigin nagaw yung duha ka linya. Aras mga tungagin mismo sa duha ka linya sa direct. Okay. Amo tong rason nga nasa gahay, dating likod sang salakyan, sa truck kini. Kung sa rinti, ang goma, ginatsakyali, ginasa lalaki sa direct. So, ang medical bulletin, check na itong kalendara sa area sa Corazon, Luxor, Montalibano, may Model Regional Hospital, kung kamusta na ining sakay diri, nga sa salakyan mismo, ano nga lang, yung sa persona, no? Tisa naman isang sakay, yun nga truck, tatlo sila, yung driver, kagduan niya, ka mga bodyguard, pero wala man sila nasamaran, action, Eric. Okay. Last report, Deacon Dre sa Patrol, ang iyong tagliwat sa Bacolod Action, John Diaz, sa Bacolod Action, sa Bacolod Action, Radyo. Unang report sa Patrol 3 from where the action dira sa Circumferential Road, Country Homes, Barangay Mandalagan. Nagahara-hara nga tricycle. Bubog ang driver, akong sa driver sa tracking. Nakasagay, nakabunggo dira sa kilid lang sang tracking nga nagapundo sa higad sang dalan. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga driver naton, bawhalong gid ha. Ang kabuhi ta isa lang. Hindi lang kita magpadasig lagan sa aton nga salakyan kung hindi gid man na emerhensya. Kung hindi gid man emergency, way ka man lang sa ginahingagaw ka ginadalian, hinay-hinay lang sa pagmanahi sa imo salakyan para malayo ka sa disgrasya. Hinay-hinay lang o aking mahal. Way bala spare part sang tawo nga ginabaligya sa auto supply, amo ginang takos nga dumdumonyo. Kaya mo na permi ang ginasulit-sulit na bra sa ato sila matagpalabati. Ako nagadara kita sa lakyan, ipaiway gid ang pag-inom. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang flash report ni aksyon na John Diaz sa aksidente dira sa may Circumferential Road sa area sang Barangay Mandalagan sa Country Homes. Ginadulong sa inyo sa kalaban sa Santon Plus Herbal Soap. Epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, mga ginapalumok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika.
Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:01 na. Standby anaya sa mga report na gikan sa ato sining nga mga correspondent. Dali lang gid ha, tagailang ko chimpo ninyo kag ligwa. Kay lecturan tani balao. Ang malabastos, malapoderoso nga sahi sang chief of police dira sa may syudad sang Sipalay. Good evening. Magandang gabi kay Police Lieutenant Colonel Nisirato Sabando, ang officer in charge. Officer in charge palang kaganit sa Sipalay Police Station. Daw si Sino ka na nga akig kag magpasipala. Bastos ka nga klase chibu police. Police Lieutenant Colonel Nisirato Sabando. Kadamo sang mga Lieutenant Colonel nga mga Chief of Police sa mga banwa kag syudad nga siyado karespetado, cool kung naghambal. Hindi bastos, hindi poderoso. Katulad ni Police Colonel Nisirato Sabando nga officer in charge palang kaganit sa Sipalay. Matcha ko si mo do, kung magpasipala ka sa parehas mo do, pinalusot mo sa buli mo. Bastos mang klase si Pupulis ni. Si Police Lieutenant Colonel Nisirato Sabando. Taga-dini siya, taga Palawan. Ano ni siya? Lateral entry. Kadamo ko sa mga lateral entry nga mga Chief of Police nga nagaranggo sang Police Lieutenant Colonel nakarespetado ya, kakul ko maghambal. May ara pa na gani gamay nga advice mo sa media. Pero ining si Colonel Nisirato Sabando ni, ang Chief of Police ni San Sipalay nga officer in charge pa lang, iho di karga kag 15 tonelada. Kapoderoso si imo kakabastos ka nga klase, Colonel. Way ko kasalapo, Colonel, katulad sa imo. Nakabastos yung mga klase, Colonel. Maghulahambal ka sa media, to si Sino ka. Matya ko si mo daw, perfectionist ka, maghambal ka ron na. Makita mo kung ginapakita mo din sa Negros. Kung ginadala mo ng kabatasan, Colonel Sabando, sa imo lugar sa Palawan, please, diri sa Negros, hindi pagdala ang imo kabastos, ang imo pagkapoderoso. Amo palang kaniyang ranggo mo na, iltikol palang kayo di karga kag 15 tonelada. Kung maghambal ka sa media, na susino ka. Kung ginahimo mo dito sa lugar mo sa Palawan, pues, Colonel Sabando, hindi di pagimua sa Bacolod, sa Negros, especially sa media. Kay media sa Negros diya, respetado. Huwag nagakutaw-kutaw para si mo. Ang obra mo, tinika lang. Anong ginatikal mo da sa Sipalay? Ang pagpadakol mo sa wanted person? Nga ginakuhaan mo sa banwa sa reward? Amo na ginapatikal mo Colonel Sabando? Ang accomplishment mo sa wanted person? Nga ginapriority mo ang top 10 para nga may kuhaon ka 5 sa syudad sa Sipalay? Amo na lang ginatikal mo Colonel Sabando? Kabastos klase ka Chief of Police ni ay? Sino ginasiligan mo din sa Negros? Ang media sa Negros niya talaon. Kag mark by word, Colonel Sabando, kung si taon mo diyang media, kung bastosol mo diyang media, pero ang iutang sa media sa Negros, gahugpong diyang ang media sa Negros, Colonel Sabando. Isipab na, gigan niya si Action Nonoy de la Cruz, ka nagkuha ng balita. Huwag ka rin nagrikta si Nonoy de la Cruz, siya kuha balita sa inyo dara, sa pulis. Nagrikta kami sang balita sa lugar sa diin natabo ang ini-insidente.
nga paglutang sa 8 ka tuig nga bata sa kagalingon niya nga amay nga napatay, why kami diraya Kernel sa bando nagrekta sa imo nga police station? Kay sigurado kami why kami na siya makuha sa imo da. Ang itikal mo na da mga wanted person nga accomplishment po da. Why kami nagkuha si mo da balita kaya sa bando? Nagkadto kami sa lugar ya, naghimo kami sa amon kaugalingon nga investigasyon na makuha ang nagakaigo nga informasyon. Kaya kung isaling na namon sa imo, why kagin sa informasyon nga mahatag Kernel sa bando? Anong ginapatikal mo di kang ginapa busyad sang tiyan mo di ang imo performance na sa wanted person? Kabastos kasi Kernel ni. Kada mo sa mga Kernel ka mga chief of police na kinalata sa mga baluwag kag syudad sa Negros Occidental na hindi niya bastos. Pura niya bastos kag poderoso nga klase pamalakat na yan ni Kernel sa bando daw sa syudad sa Sipalay. Kung ako kay Mayor Montilla, pahalinon ko na ang chief of police na. Kung ako kay Vice Mayor sa mga city councilor sa Sipalay, pitisyonan ko na, pahalinon ko na. Himuon ta ang natabo sa iya sang dito pa sa sakuna na destino sa Escalante. Ado isuka sa sang mayor to sa Escalante. Kita mo pag-relieve siya to sa Escalante, ang mga pulis to kabinayaan niya, nagpaihaw ka na palitson baboy. Tungod ka na ripay, kaya hindi na maayo ang pagpapalakat ni Kernel sa bando dito sa syudad sa Escalante. Puwerte papalakpak sa mga pulis to. Kaya kung mag-aking si Kernel sa bando, daw pinalusot sa buli ya. Puwerte mga aking sa pulis ya. Hindi ka magari full place Kernel napakitang gilas ka na di, pangayaw ka pa, taga-Palawan ka pa. Hindi mo ya pag hindi mga media ya sa Bacolod kasi Negros, kinani kong progyuta ka sa media, makita mo. Sunta di bala mga chief of police sa mga banwa kasunod ka may ranggo nga Lieutenant Colonel bla. Kay puwerte ang teamwork sa media. Uri may kabastos yung klaseng chief of police ka. Kabalo kami sa ginatawag kung paano mag-handle sang amoni nga mga sahi sang kaso Kernel sa bando. Kabalo kami ya. Kung ano ang dapat naman i-report, kung hindi dapat i-report sa amoni nga makaso involving minors Kernel sa bando. Hindi mo kami pagtudluan sa amon obra. Obrahan ang obra mo da, hindi na kami diriya sa Aksyon Radyo pag tudluin sa amon trabaho, kag hindi mo ya pagtudluan ang obra sa media sa Negros. Kay kami nga mga media sa Negros, kabalo kung paano mag-handle sa mga katulad sila kakaso involving sa minors. Puwerte yung pasipalaya kay Aksyon Nonoy de la Cruz. May kapabati lang ko sa ngaga kag sa Ugtos program ni News Direct. Bago ako spanit ko mo. Ari ang text mo kay Nonoy de la Cruz, Kernel sa bando. Una yung text, Noy, bawal ang mag-interview sa bata. Yes, Kernel sa bando. Kabalo kami. Nga bawal na. Ikaduwa yung text kay Nonoy de la Cruz. Kanino ka ba nagpaalam? Mano kami simo malisensya? Nga maghimo kami sa kagaligo ng mga investigasyon? Hindi na namon niya obra. Nga maglisensya pa sa imo, nga mag-investigar kami. Kami sa radyo, kami sa media, may kaugalingon nga ginatawag investigative report. Amon niya obra, nga mag-usisa kami sang amon gusto mabalaan. Obra habla kayo sa bandong, obra mo dabla. Hindi kami patudloy, habla kayo sa bandong, bonano ka manimo nga. Ikatatlo yung text kay Nonoy de la Cruz. Huwag ipilit kung hindi pwede. Makasuhan ka namin. Ariyo na pamahog pa si, napogo niya pa si Nonoy de la Cruz. Again, Kernel sa bando, kabalo kami sa obra namon. Hindi na kami pagtudloan. Ito gina dogi na pahog ipas Nonoy. Huwag ipilit kung hindi pwede. Makasuhan ka namin. Mo na katatlo ka text kay Nonoy. Ikapat na ka text. Magseminar nga kayong mga media.
Kita mo ng katuntosang Cebu Police sa Sipalay kasi Colonel Sabando. Magsimina nga kayo, mga media kayo. Animal. Sa seminarya Colonel Sabando, bastante kami. Basi imuya, kulang-kulang ang seminar mo. Kaya ang karakter mo, kabastos, kakapoderoso sa imo. Hindi mo kami pagtuluan sa ubra namon Colonel Sabando. Kabalo kami ya. Ikalima yung text kay Nonoy de la Cruz, ang amang correspondent sa Sipalay PNP. Hindi nyo alam ang ginagawa ninyo, animal. Kabalo kami sa ginahimo namon, ikaw ay Colonel Sabando, ay kakabalo sa ginahimo mo. Kag ang trabaho mo na Sipalay. Ikaanom, nga text kay Nonoy de la Cruz, kahit istorya, bawal. Ay, animal. Maghimo kami istorya, kapag imbestigar kami, bawal. Oh, come on, Colonel Sabando. Klase, opisyal man. Na nag-kernel ka pa imo man. Magparespeto tayo. Colonel Sabando, kung gusto mo respetohon, respetuha kami anay nga media. Kay respetohon ka namon. Kung ang ginaobra mo hindi mayo, paano kami magrespeto si mo man? Ang klase kisampon, nahimo mo ni gani kay Nonoy de la Cruz ang pagpasipala. How much more sa mga ordinaryo nga sipalay nun? Aber, Colonel Sabando? Oh, come on. Paano kami magrespeto si mo kay ikaw mismo nga opisyal sang pulis? May kagadag ka parespeto? O, ari pagit ang text kay Nonoy de la Cruz, oh. Bakit sinabi mo sa Action Radio na nagalit ako sa'yo? Ituod man, Colonel. Nilagani niya akik ang ginahimo pa kay Nonoy de la Cruz, oh. Pati pa pamahog, no po, gumos Nonoy de la Cruz. O, ano pagit ang text kay Nonoy de la Cruz? Para ka naman hindi lalaki, kasalanan muna. Kita mo lang na. Inagi man yung klase statement yan ni Colonel Sabando ni man. Ay, Diyos ko. Namasaka ang dugo ko sa imo. Oh, amo ng text siya kay Kwan. Amo na mga text siya kay Action de la Cruz. Ang correspondent namon sa Sipalay Police. Ikita mo lang na. Magparespeto ka, Colonel Nasirato Sabando. Antes ka respetohon sa Sipalay nun, antes ka respetohon namon nga mga media. Magparespeto kaya una. Paano kami magrespeto sa imo man? Kaya ikaw mismo, huwag ka nagparespeto sa kagalingon mo. Daw ikaw yung pinakamaalam da. Kung mga akig ka sa tao mo daw, pamatyagan kuya sa imo daw, ikaw yung maalam. Magpasipala ka sa sa mga tao mo daw, pinalusot mo sa buli mo. Daw ikaw yung maalam da. Oh, ariyo, napalagiwan na priso si Palay. Wala gani badakpan, ginipsan lang na nila. Kikita nyo lang na. Karnaping ang kaso. O, ari. Te, nadakpan nyo niyang tao nga nakapalagyo na sa inyo, nga may kaso nga karnaping. Sa si Palay, Colonel Sabando. O, why mo ni badakpan ay, ang ginapatika may permida, ang pagpanakop sa mga wanted person nga may reward katag 5,000. Nga may kakabalo nga nagareklamo, pulis mo da, bisa mulo waslik gamay lang. Why mo gigina waslikan da? Oh. Tapos do pangakig ka sa media do, matya ko do, ikaw yung amo da. Yang dapat magseminar, Colonel Sabando. Kag hindi namon, Colonel Sabando, kinanglano ng serbisyo mo, diri sa Negros, puli ka to! Sa Palawan ka magparanom kamuti kahoy!
Magpanadol ka to sang duta ka magpanamtano maiso. Hindi na mo niya kinananon di ang mga amo nang asahi sa attitude ka karakter sang chief of police nga bastos ka poderoso. Naimo ang bigyan si media na mo nga hindi mo na mahimo sa mga ordinaryo ng mga tao nga naga-kadto sa police station mo da. Pag nagpamatis, Colonel Balero, sabi, Colonel, ihabo ni Mindanao ng chief of police palayo. Hindi na mo niya kinalano ng serbisyo, ya. Kita mo ito ginaluan na ito sa mga opisya sa Escalante, ito kung ginhalina niya kay kaalaw performance man. Ang obra, ya, pa si pala, kapanakig na tao, ya. Ako mga akil mo ito, si sino ka dumaalaman. Animal. Purti ko nung pamalakpak ko sa mga pulis sa Escalante mo. Sa ginrelieve siya. Toto JM. Sa ginrelieve si Kena Sabanto sa Escalante to. Oy, purti ko nung pamalakpak sa mga pulis mo. Yay! Napayata baboy, palitson ta. Sa ginrelieve si Colonel Sabanto sa Escalante, oh. Kaya nga, hindi man ito kagwanta sa iyang LGU to sa Escalante. Kula ko kay Mayor Montilla, kay Vice Mayor da. Sa mga city council sa Sipalay, palino nyo da. Alaw performance na. Ang ginapatikal, permi niya na, ang papanakop sa mga wanted person. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Hindi na mo niya Colonel Sabando naluyagan, kag hindi kami nanamian sa imo nga serbisyo di sa Negros. Puli ka to sa Palawan, no? Taga Palawan ka, puli ka to. Hindi ka din namo niya kilanano kung namo nang sahi sang pamatasan ng imo. Kigan mo yung media, tuluan mong media sang obra nila. Obra na sa Colonel, lang imo obra da. Dakpa tong priso mo nakapalagyo, ho. Na may kaso nga karnaping. Napatikal mo na mga wanted person mo. Tawag niya para sinunod de la Cruz. Nano-interview ako, kaya may nakpa ko di wanted person, no? Iho di karga kagisi nada. Ay iba ka mga chief of police ka na di, wala ka panawag sa aksyon radyo nga. O interviewhan nyo ko di, ka natakpa ko di ang rapist, no? Why gani? Kung si Bando, ya? Kinapatikal, ya? Nanoy, tawag ko di, interview ako di. Ipatakpa ko di wanted person, no? Pweh! Ay na, ano makasing, ha? Chief of police naman. Sus! Ginoo! Patawara sila. Ay, kung may chimpo ko, eh. Time no, takang DTX 500 capsule para mampawan ka karon ay. Pero ka pamati, dira si Mayor Montilla sa Sipalay. Mayor, Vice Mayor, City Councilor sa Sipalay, pahalin na nyo na si Sabando kay waywaay nga chief of police. Tikala ng iyada. Mga problema, kamuda, pilakadlaw da, mga Sipalay nun, basi pasipalahan niya madagag pangakigan niya man da. Naimo ay karis bidya, sa ordinaryo, pangatao nga Sipalay nun da. Ayuan nyo pala trabaho nyo. Kaya kung maayo ang trabaho nyo, puwerte man di ang report namon sa inyo. Kasi si Sabando niya, ginapatika ni Permi, kag ginapasikat ni Permi, ang mga wanted person nga nakpa, no? Ito yung top 10, may reward mo. Yawat mo ng 5,000. Sabi. Hindi mo yung Colonel Sabando pagtuduan ang media diri sa Negros. Kaya bastante kami sa seminar. Kabalo kami sa trabaho namon. Kabalo kami sa amon ginahimo. Police Lieutenant Colonel ni Sirato Sabando. Kabalo kami sa trabaho namon. Kada mo na sa mga PNP chief nga naglalabay, nga nagasilingit permi sa tanan-tanan nila ng mga field commanders, be it regional, be it provincial, be it city director, nagahambal permi ang chief PNP. Magtulungan tayo. Media partner. Kung baga sa mga basketball, dapat may teamwork ang pulis kag media. Because ang media, amo ang nagabulig sa pulis sa paghatag informasyon sa hindi na makadtuan nga putok-putokan nga mapatikan nilang ilang accomplishment kag hinimuan. Only media.
Kisabulig sang media, mababalo ang tao nga mo ni performance sa iyo nga chief of police, amo nang accomplishment sa chief of police nyo, amo nang nahimuan sa chief of police nyo, nan, tandaan mo na, Kernel, ni Sirato sa bando. Dapat mangin partner ka sang media. Pero sa kabastos kagapoderoso mo na aktwasyon, hindi kami magpartner sa imo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ay, may chimpo lang ko. May pulo lang ka baliswa kag ligid-ligid si mo may magyan ka sa akon din. Kung chimpo ko lang alang eh. Oh, si Action Roger Gote. Si Action Roger Gote para na. Itago na si Action Roger Gote para magdayda ng dugo ko di kag saka klamay ko ni kay ni Sirato sa bando ni nga bastos kag poderoso nga si Chief of Police si Palayo. Subong pala kanina, manawagan ako sa mga mayor di sa Negros mo. Kung si sa bando, magkanto siya, di pagbatuna. Kay tinikir ng obraya. Sa mga mayor, kada ko bati subong sa aton. Basta kani may i-recommendar sa inyong ngalan sa bando. Si Nisirato sa bando. Advice ko sa mga mayor, hindi siya pagbatuna. Kaya ang tinikir nga magyan nyo sa iya, hindi hamak, hindi porte. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ari ang namin himuon Chief of Police, kaya bisan di mo na niya ibutang nga banwa kang syudad, sigurado ko batunon gini siya kay niya. Kung himuon siya ka Chief of Police, hindi niya poderoso, hindi niya bastos, loving and care ni saya. Ari ka to report live gikan sa Masyudad sang Cadiz. Si Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Action Roger Gotib. Jer, may gabi, Jer, pis kabin. Yes, action alik may gabi kag may gabi sa itong mga kaksyon. Oy, siya ka na yung mayor sa Cadiz, da? Si may nalipat ko. Mayor, ano ganes, sa Cadiz? Paglipat-lipat mo ko nung gata, kublasi mo. Dito ka patagaan ka ron, siya ka na mayor sa Cadiz, da? Si Mayor Salvador Bading Escalante. Okay, Mayor Bading Escalante. Mayor, may kapita, basi ko kapabati ka, ha? Basi ko may marekomendar sa mga ngalan, pulis o talan kayo ni Sirato sa bando, hindi pagbatuna. Ay. Oo. Ipabilin si Police Major Mansuito. Manong kernel niya. Amo gani, amo na nami mo kernel kay hindi niya bastos kag inaya respetado na klase opisyal. Oo. Kaway na ya poder ya kag hindi na poderoso nga magpangakil sa tayo ko kigay ko kung sobra-sobra na gid man eh. Di ba? Oo daw. Kilala mo na si Sabando, hindi? Kagin na si kagin na si Escalante eh. Kagin si Escalante ah. Gin-relieve na siya, di ba? Oo. Pwerte ko pag-relieve ko siya kung Action Roger. Kung pwerte yung pamalakpak sa mga pulis Escalante, alam mo? Pamalakpak Pag-relieve siya? Oo, nagbakal pa baboy, ka nagpaya baboy mga pulis na, napalitson. Yeah! Wala sa bando! Purting batasan, mga akik, purti mo. Do, why believe la siyang tawal, makigan niya bla? Pag nagpaihaw yung baboy. Nagpaihaw baboy, mga pulis Escalante, pag-relieve ka sa bando. Buguro itong gapar na nga naman tikaan, gid. Matikwali ko na, katilaw ko pa litson nila eh. Way kabalotong, amon lutong kalipay na kagin-relieve ng Chief of Police sa bando Escalante. Kaya niya, way ko supportay LGO kay kuan mo kay sa bando sa Escalante, kaya way man mo. Ay, galing ka. Ay, swerte. Amo na nga nagdugo.
Do madigwa ko ng mga pulis na siya kuno kung siya mga akig do purti mga akig kuno mo do. Oh. Purti mga akig. Ay, gali ka. Do perdiyo niya pa si Provincial Director Colonel Baleros mga akig. Ano? Do sobra pa sa do perdiyo niya pa si Colonel Baleros mga akig. Ang kaso ya basta ga pangakig ka, basta importante ang kung ano tong ang sala dito lang ta masaway. Oo, amak may diktahan mo yung media, katudloan mo bang media sa trabaho. Kabalo kita sa ngato yung katrabaho, kag dapat i-report, kag dapat ini-report. Oo. Hindi ba? Bago ta panaog lang sa May kung bago na panahog sa lobby kay. Mananggiti na ya. Balo niya pa niya kayo mga media, mag-seminar kayo, ay animal. Oo. Bastante ta sa seminar. Maseminar na ko no? Maseminar kita ko nga mga media. Ay, sino kay imo yaman? Oo. Pa! Ikan nami nga chief of police nga natuluan niya pang media sa trabaho. Hindi ka rin kaislo sa trabaho mo na. Atong pa na priso nga na palagi may kaso ka na pes. Pero sa mo may dakpan to. Ay, may na palagi. Ay, so sabi mo giningulo ipsan lang to. Ay, Ay, sus. Nugay kang tinikil. Sa imo lang ginatinikil yung accomplishment ng wanted person ka top 10 kaya may reward mo. Oo. Ang 5,000 ang reward natin, awat pa. 5,000? Oo, ang reward. At Idrias Cadiz, 250,000. Kaya kita mo lang na, way gani aga panikasong ka si Colonel, si Major Mansuito da. Oo, manog kernel na. Kilala ko pas niya, dakpan niyang top 10 most wanted persons sa palay. Oo. Kuha sa 5,000 niya, way kami giwaslikan. Ay, animal, oh. Ay, kanami, oh. Ay, oh. Way pariyas nga klase chief of police. Bako daw mo man sa mga amigo nga mga chief of police nga may rango tanan Colonel nga do karespetado kag kayo man lang mag intent na si media niya do ka pinasahin isi sa bando. Ya taga Palawan ikuno mo. Taga Palawan? Oo, siguro siya nang pulik tos Palawan naman na tanong tao mo taga Mutikaw iguro mayo pa. Pero permi man ato permi man dali namon ma-interview sa local di Blau. Sino? Si Colonel Sabandog. Talagang natikal yan, wanted person nga nalakpan sa inyo. Ate, wanted person. Mag mo yung dakop to sa top 2 bla mo sa 10 most wanted. Oo. O tawagan si Nunoy din ako. No, interview ako, hindi kami nalakpan ko di top 2. Tinikil! Kamu pala ka na nadakpan mo, wanted. Ito ka? Ay, suspirte. Iwerte. Baga pa naman pre sa kay Nunoy de la Cruz, tawag pa sa Nunoy yan, Noy. I-interview ako di kay, may dako kabalitan ni Nunoy yan, ano na, yung may top 2, di ka wanted person, takpan ko di oh. Ay, sus. Yung di karga, si nilada. Ay. Sus. Magamuna na klase, ugali ng Colonel, hindi na mo na nanon, servisyo mo sa Negros yan. Ay, ito. Tapos kiga is Nunoy de la Cruz. Oo. Yan, lugid ka to sa aksyon na doon, kigata ka. Oo. Ay, sus. Iga niya? Oo. Na, ano. Matikwari ko na tao ni Primo ko sa una General Bisagas. Bawo kung ari pa sa serbisyo si General Bisagas niya, balo ko si Primo ko, Prems, abilap doon sila may kagpagi para madudla na o. Hindi ko na rito ni ko si Primo ko, Mike Bisagas mo. Oo. O, damo ka text ako niya, ang action rin, kamo ginayang ugali, iya ka, bastos ka kung mga kilo si sino-sino. Ay, gali ka. Oo. Ate. Damo din mga pulis nga nag-text ako, no, guro, nakagi, maniguro siya, guro eh. Kagi man ano. Kagi, maguro aki, kag nag-experiensya, maguro kung anong batasan niya eh. Hindi ta na gusto, wala ta siyang ginapakita, di nga sa bando, yung amunang klase, batasan, nga to kapastos. Oo. Ay, karon ma! Ginapakik mo ginako karon! Di pa mo ka na ablaw. Yari. Ay, karon ma, kita mo karon ginapakita mo karon. Di pa mo ka na ablaw. Ha? Ay, karon baknuton ta karon. Hindi ta karanggaan pisos karon. Ay, animal. Taka na mi turn.
Do makuan ko do magwa ko sa panit ko. Oo. Si Rome nag-text ako leon niya haso na. Ano ko no? Haso na. Ang problema na kaayos na speaker na sa bando. Ikaw nung tuya. Ikaw nung tuya. Hindi kami ya. Di pa mo ka na blaw. Ayo. Way wa ay. Ha? Layog. Da. Hindi ko machimpo eh. May lima, may walo na may bulubaliswa sa iligdaan mo. Oo, di kayo. Oo. Hindi ba pagpatamin, ano kay? Kaya ginapatamaan yung isnunan eh. Yan ang ginawin ka to sa aksyon na doon, kikita ka? Wala tayong kika lang? Dali ka na laki. Ano nga ba kayo nun? Ikaw ni Mar. Ayo. Nano section nunoy? Di, kigan niya ko. Nung may ipag-tribya mo niya, muna. Ito ito, Blyce, nunoy sa kubrab na. Oo, tila Eh, nunoy ang veterano na sa radyo. Kabalo na isang dapat i-report kag dapat hindi i-report. Asus, Nanigulang na si Nunoy de la Cruz sa media. Imo yung abagwano kung nasa nagpakitang gilas kaya imo yan sa spalay da. Ay, karon baklanta karon. Ay, karon pa imo ta TTX 500 capsule karon. Tinaya. Oh. Makapakongin na. Ako yung traksyon ako Jerry ka pangakik mo, nablang sobra na ko sa blang pag tamay sa tao sa parehas ta blang hindi na ko na kumbinsido ha. Oo, ikaw pa yung ati grabe ang imo nga. Ako nga ko sa ti ako isa ko daw pwede ta na mga mahuluhipsa nga matulirar ang daw hindi mayang-mayang mo sa patasan sa pulis sa hindi pawalaan ta mo. Oo, gani. Pero hindi to sobra ni iya nga tutuluan niya pang media nga. Oy, seminar ka mo ha, magso seminar ka mo mga media. Ay. Ay, karon. Ay, punggi ko jer. Ay, karon. Oh, sige na, report na wa. Hindi wala kay. Report ah. Yeah, report na. Ayo, ay, karon. Ay. Sige na, report na. Yeah, report na. Pero basta mo naman si Mayor Escalante nga kung may ma-endorse na nga mo na ang apelido, hindi kita? Ay, galing kasi mayor. Call na guro Ha? Monitor man siya sa Bunsaton. Mayor Escalante? Oo, siya sa Facebook. Mayor Escalante, may gabi na Mayor tibay kita. Naglaon na Mayor, Mayor, yawat naman. Sige na. Siguro makakuha na ito mo kung sino ginang makakuha sang 250,000. Ara na, tagnaway pa? Oo, buwas ko no, i-cover sa buwas. Pero sigurado na nga ang tagaan na mo gina siyang informant? Ate, mo ginay. Ate, good. Uyatag ang para sa iya. May mga kuha na, yung ako ganito, daw utikan ko mo lang to. Ano nang imo yung ngayon? Ayun, di purma. Hindi pagsundab lang style ni Kernel sa bandog la, rin tao niya nga. Ay, ate. Pila kadlaw ni ko sigihon ni Police Lieutenant Colonel ni Sarito sa bandong iya batasan. Ipatira ko na siya kay Jack Balaan mo. Kayo na si man? Ang drama tablang nga Jack Balaan. Biratur. Bati ka na? Bati ko na. Jack Balaan, Biratur, Part 2. Part 2. Oh. Nakagwarto lang sa persuan nga si Jack Balaan mo. Oo, nakagwarto sa. Di subong ginanting sa mga BGMP, oh. Oo. Muna gali, no? Munang kasaysayan niya. Ha? Muna gali kasaysayan niya. Oo, muna kasaysayan niya. Oo. Ate, sige. Do tamimi ka kay sa bando pag-report ko, ha? Sige. Ang ako lang i-appeal kay friendly advice, ha? Kay Lieutenant Colonel Nisarito sa bando. Oo. Colonel, kung nagpamati karong gabi, bag-uhana ang imo batasan. Amo na simple ngayo ko siya. Simple lang? Bag-uha ang imo hindi maayo nga batasan.
baguhon. Baguhon, may pagbago. Kung sa mga kung sa mga sa English pa na repent. Repent and Repent lang eh. repent lang, okay. Repent mo lang na barang sa itong papintahan mo liwat, repent. Oh, repent. The pork and beans. Ayo di purma. Sige na. Sabi mo, repent ka. Abi ko nga repent ka abi ko repent ka lain lang nga repent sa Biblia bla. Di repent niya sa ito pa. Kung gusto mo baguhon, Oh. pintahan mo liwat. Yes. Ang dapat isaron mo dabi mo na, no? Ano? Simple lang. Hindi lang kada commercial na ya. Report kita. Isa ka. Sige na. Serious. Sa makatapos sa kapulisan, Action Eric. Dinigid lamang hapon nga sa diin tingay nga ma-operate sa makatapos sa kapulisan alas 2 pasado alas 2:20 takma sinigid mga hapon. Kadiin gidakop ini nga persona gikilala kay Elmer Canelada, 37 anyos ng edad, kag residente sang Purok Langka, Barangay Kaduhaan, Ciudad San Cadiz. Ang inimbitan nga persona ang ginaristar sa mga elemento sa Cadiz City PNP kag subong man sa mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa bahin sang Hinubaan. Sa Hinubaan by virtue of warrant of arrest. May criminal case number 213616018 sa kaso ini nga murder. Nobel recommended nga ginlagdaan ni Honorable Judge Renato Conra, Honorable Judge Fernando Ilumba ng RTC Branch 61 sa Kabangkalan City. Okay. Nakapit sa ini September 11, 2014. Ang nimbitan nga akusado karon nangyara sa custodial facility sang syudad sang Cadiz. Sa dugang naton nga balita, sinigid lamang mga alas 6:05 na napatigay sa isa ka bypass operation ng mga katapos ang kapulisan sa siyudad sa Cadiz kag tigay nga madakop naman sining bypass operation. Amo si Wendell Agil E. Bermudez, 31 anyos sa edad. Mayara nga live-in partner kag residente ini sang Barangay Kaduan proper siyudad sa Cadiz. Impatigayon ang bypass operation naman sa may crossing Martisan, Barangay Burgos. Sa din, tigay nga makuha ang 3 kasasi sang elongated plastic nga may unod nga sa ginapatihan nga Shabu. Kalakip na sini nga na-recover man ang bypass money nga gigamit mark money nga 500 piso bill alin sa pusher buyer nga pulis pakadto sa pusher nga si Wendell ginaligar nga pusher nga si Wendell Agil. Ini siya ang karon yara sa PNP Custodial Facility, may pilas niya sa ulo. Uy. Kay sa ini siya ang gipusasan matapos nga nagpakilala ang pulis nga nagabakal sa iya nga nagdawanay na. Nag-attempt siya nga magpalagyo. Pagkapalagyo ya, medyo gindimalas ang tikang na dayos. Ang iya sininga ulo nagtupa sa haligi nga semento. Agoy. Kag nabuka gid ang semento. Uy. Ang iya ulo na pilas. Ay, aba. Pilas sa ulo, pero bukang simento, ha? Buka ang semento, kag pilas ang ulo, bakod ulong bata. Gusto ninyo, 3 ulo. Ang 3 ulo, ang semento, pigaw ang misklada. Pigaw ang misklada ba sila labas palapaw, bla? Substandard. Substandard, labas palapaw, eh. Hindi kakita ka na kalampos, ulo ng tao. Ang semento, buka yung ulo sa isa to yan, pilas lang. Pilas lang. So, gidala siya sa Cadiz City Emergency Clinic, agod nga ipabulong. Kagang iya bindahi, kung lang taon sa picture, halin sa babaw sang ulo, angot sa sagang. So, kung siya, gin palibot ang iya sininga bindahi sa ulo kag sagang. Dira, agi ang iya sininga bindahi bangot sa pila sa iya sininga ulo. Sama ni Action Eric at madulong nga report, mga balita, mga informasyon.
Gikan diri sa may siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutim nga report. Sa Bacolod, aksyon! Rojo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Night Patrol! Ayos, salamat kay Aksyon Roger Gote, but there you have it, live report gikan sa mga syudad sang Cadiz. Ang mga police report na aksyon na Roger Gote Berdolong sa inyo sa kalaban sa DTX 500 capsule. Sa iyo mga pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify. Detoxify. Pagaliya pagkatumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule katino ini sa aton mga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa aton atay. Ini man ang nagabulig panubo sa imong blood sugar bangod sa organic compounds nga bison, carotene kag polypeptide. Gani sa may mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar tungod sa diabetes, ang katapat sina DTX 500 capsule. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ang balita ni Aksyon, Roger Gote Girdulong man sa inyo sa kalawan sang Santon Placer Valowel. Kombinasyon sa madamo nga yerba, Santon Placer Valowel, manami nga ibanyos sa panuhot kag panalakit sa lawas. Santon Placer Valowel, isa kapahid, dula ang sakit. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mayang gabi nila sa kagawad Joffred Chapantas, ang Barangay Robles sa La Castellana, muman kay Barangay Kapitan Chad Feria. Sa mga taga Barangay Robles na mayang gabi Banwasang La Castellana. Good evening, ang puso mo, kalma lang. Siling ni Manong Emil, kag ni Manang Nilida Lopez. Toto Mark Salanggada, mayong gabi mga taga ABS-CBN nga monitor man sa ato. No? May gabi din sa mga taga Apollo Restaurant, sakay Toto Chong sa Apollo Restaurant, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching. Taga paurok-urok sila daw. Sakay SPO3 binitwa da. Sir, may gabi dira sa imo. Salamat kasi mo sila papamati sa ato. Sakay Parinono Agisando da. Mr. and Mrs. Nono Agisando and family. Dira sa Barangay Manulin, Banwasang Kawayan, boga pa urok-urok din sila. Amo man si Rosie Junto, Riby Cabrillos, Nanay Richelle, kay Tatay Ted Rihida Sr., ga pa urok-urok kido pamati sa Aksyon Night Patrol program. Ga pamati gisla. Toto Romo Pasaporte Ares Calboda may gabigid. Ga pa urok-urok gid sa Aksyon Night Patrol. Toto Roy Beltran. Siling niya, relax lang pang. May gabi dala kay Toto Roy Beltran. Kay Sermon Lopez da may gabigid Sa kay Primota SPO3 kun SPO4 na ni. Edgar Marcelo Magbanwada mayong gabigid no sa kay SPO4 SPO3 Edgar Marcelo Magbanwa nagapahunay-hunay da sa iyang rest house to sa iya dira nga beach. Sa kay Migota Kirk Jan na de la Cruz mayong gabigid. Siling niya, puso mo bro, lipat siguro nga Lieutenant Colonel pa lang siya. Lieutenant Colonel na siya, sabi siguro patrolman pa lang siya. So, gini si parita Kirk Jan mo. May gabi na sa kay paring Kirk Jan de la Cruz, ano? Katas Agisando. Oh. Naina nga balbal ya pre. Doma huya man taba. Ari na ang resulta sang loto nga ginahulat nyo. Ti paranohon ta pa kay basi daw kumabla. Agad nga ba siya may nakakuha gito?
Unahon tang resulta sang Lotto 649, ang jackpot price wala sa man nakakuha 39.4 million pesos. Resulta 649, 18, 42, 20, 30, 23, 38. Again, 18, 42, 20, 30, 23, 38. Resulta naman sa Lotto 642, jackpot price wala sa man nakakuha 48.6 million pesos. Resulta 642, 7, 22, 16, 19, 15, 21. Again, 7, 22, 16, 19, 15, 21. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Antes kita mag-commercial break, pasunod na isa ka breaking news, isa ka Just in Report. May kaso naman sa Sipalayo. Ini Kernel sa Banduas. Itinguaan mo mga sulbar, ha? Sulbaron mo ni ang pagpatay sang bata sa kawalingon gamay. Ikadua, ini po yung kakaso. Sulbaron mo ni Kernel sa Bando. Kaya kung hindi po ni ba sulbar, i-relieve takatakaron. Buta ka sa Mindanao karon. Hindi mo na matapos, ha? Nukay ka na tinikel, ha? Hindi mo pag tinikel ng mga wanted person, takpan mo, ha? Areo, Solbara. Action Eden Aboso sa News Center. Action Eden, good evening. General Magbanwa, good evening. Sige ko, ito lagi ng plano mo daw. Pero Action Eric, patay iyang isa ka lalaki matapos ginbuno, Uy. kaginlabo sang iya sini nga bayaw kag hinablos. Sus. Lasay sang gabi sa Stranger Paradise Village, Barangay San Jose, syudad sang Sipalay. Ginkilalang biktima kay Lito Bayawan, 58 anyos, samtang ang mga sospetsado amo sa J.R. Bacurnay, 24 anyos, kag Bonifacio Tabanaw, 47 anyos. Sino ka Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., hepe sang Sipalay PNP. Hindi naman na siya nakuha. Ha? Sa interview mo? BFF kami, ha? Hanap na pa-interview sa imo? Of course! Okay. Sa initial action Eric na pagpangusisa sang kapulisan, hubog ining mga sospetsado. Yung bayaw ni kang hinablos. Oo, Ilito. pero dugang pa, ginatanaw nga motibo sa nagluntad nga krimen, amo ang pagbalos, Action Eric. Uy. Bangon ngayon nahibaluan, tuig 2012, ginpatay man ni Bayawan ang utod ni Tabanaw nga si Roberto Tabanaw. Okay. Ti si Bayawan ang nakaangkon sa nagkalain-lain nga pilas tugas ang pagpamuno kag labo kag ginutod pa ang nawala sini nga kamot. Sus. Matapos ginhimo ang krimen Action Eric, gilayon man nadakpan ng mga sospetsado kag priso karon sa custodial facilities ang Sipalay PNP para sa nagakaigo man nga disposisyon. Na-recover man sa mga sospetsadong binangon kag kutsilyo nga ila gingamit sa pagpatay man sang biktima. Pamatay naton si Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. Si Lito Bayawan, noong 2012, pinatay niya rin yung kapatid ni Roberto Tabanaw, kapatid ni Bonifacio Tabanaw na si Roberto Tabanaw. Sino na siya sa Bando? Bayaw niya rin. Kasi ang Tingog ito, asawa ni kalulo, Lito no? Bayawan Bastos. ay kapatid ni Bonifacio Tabanaw at Roberto Tabanaw. Okay. Asawa ng victim. Putol nga yung kaliwang kamay yan sa kabilang kalabas na bahay na tagpuan. Nakabuot pa sa Kalawang kamay, tapos magambas, yung ulo, basagang wasak-wasak ang kanya, utak niya, tapos yung katawan, yung mga paa, yung mga kamay, yan, maraming makipulit. Parehos gyapon nga barangay San Jose gyapon sa syudad man sang Sipalay. Atong bata, atong nitiros tatay, ito San Jose man to, no? San Jose man to Action Eric. Ti amo na subo nga. Pasalamat na kay Lieutenant Colonel Sabando. Nagsabat siya sa aton. Ikaw na salamat siya. Action Eric bantayan taman eh. Okay. Ang dugang pa nga mga base man sa ilang investigasyon kay revenge ni Action Eric ang motibo man sa nagluntad nga krimen. Balitalin sa News Center ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Salamat gid aksyon natin na boso Jackson Report. Ba grabe no. Ginpulihan sang bayaw kag ginablos ang tiyo. Kaya ang tiyo nagpatay man to sa relatives man to sang naglabo ka nagbuno siya. Ang gawa siya ni the revenge of pork and beans. Balusay ni balusay. Ay, puwerti nga mabalita. No, barangay San Jose Sipalay gyapon ang insidente nga na tabo da. Go puwerti. No? Tingog ni sa bando ka pa cute-cute man nung bastos ka chief of police, no? So, kayo man sa interviewon. Hindi ka kabuot, bla? Hindi ka pa cute-cute ang tingog, ya? O, ara. Imo na obrada, tuduwi obrada. Hindi kayo obra sa iba, mga pabantayan mo. Tuduan mo pa yung iba sa obra na nga hindi ka rin ka-istro sa obra mo daw, ara, o? Pura na ng patay. Ara, obrahan lang imo obra kayo sa bando. Hindi kami pagtudlo sa amon diri obra, pag hindi pagtudlo pag hindi pag-intrahe ang obra sang media. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. May gabi nila sa kay Al Pacino. Paurok-urok si Toto Al Pacino. Sir, may gabi na si mo. Sa kay Jan Langusta, may gabi. Sa kay Tricia, sa kay Trix Chi Magbanwa. Kay Father Nomer Makiranda, Pads, good evening. God bless you, Pads. Father Nomer Makiran. Si Father Lora Pulupandan mong, no? Sa kay JP Ahina, arasa check attendance lang. Kapamati si Tatay Candido, kag si Nanay Gloria Hidalanga, sang Hinigaran. Sa kay Chules Hidalanga, alin kay Gina Hidalanga Ponhe. Toto Pons Espino, monitor Toto Pons. May gabida sa imo. Si Engineer Arthur Normandy and family sa Tacolika monitor sa aton Jojo Arturo Soliano Santander, Cuales Cagbine Flores, family sa Sitio Cubay, Barangay Napoy Kabangkalan City ka monitor sa aton aling kay Engineer Emmanuel Mawi Mira Flores Cuales. Engineer to Blanggin PM ko si mo. Good evening, Action Eric. Kakalma lang ang puso mo. Hindi tayo magbanat na sa ila. Basta ara lang ta sa insakto ya. Ano gani? Kung insakto ginahimo na, ginabanatan, taman ka ginapabalot sa puliko. Pero kung hindi insakto, dapat taman banatan. E base sa pagbanat, taman mamugklat ang mata nila kag makita nilang diferensya kag kasaypanan nila. Marama kay Toto Reggie Valencia Tilanas. Sakay Mami Elsa Berry, sakay G. Dilag, Toto Boknoida, kapurok-urok, daling kay Josel Berry. Monitor kami dito sa Barangay Minuyan Morsha, Philip Laurente. Sakay Jude Gales Makawiwile. From Nataasan, Sipalay with my wife, Primo Joyce Magbanwa. Oy, may gabi dala kay Primo ta Edgar Marcelo Magbanwa kagay Madam Joyce Magbanwa. Gapa urok-urok man sila gyo. Ron Vasquez na may gabi. Sakay Grace sa Domdumaya, sakay Primo Nelson Magbanwa Jr., that's Key Cordero. Mayang gabi kita sa imo. Watching from Taiwan, si Music Chris Trexilion. Mayang gabi. Good evening, Action Eric. Papulian na to siya sa Palawan, Bastos Klase Police, siling ni Juani Mel. Si Mafi Ibanog, pamati sa to, no? Garanta mo sa ato siling live streaming. Salamat, gid. Paring Roger Montalbon family, may gabi, gid. Mayor Sangkadis, Bading Escalante, classmate ko na. Action Roger, Action Eric. Mention sa iya. Kay Gayuhom gina siya. Ay, gali ka, sir. Gabi dala kay Sir Edwin Pinida. Sir, ito lang PM ko si mo da. Good evening, Action Eric. Pinapakinggan po kita palagi from Manila. More power, Action Radio. Roel D. Junior Ramos. Salamat, gid.
Check attendance lang sa mga nakakaon na tanaw live streaming upod si Gashana Kagrex from Sharjah, United Arab Emirates. Champoy Amador. Sir, good evening. Si Nida Bilote Olarte, kapaurok-urok kidwa. Action Eric, Merry Christmas and God and good health. Alin kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Si Carisha Gab naga-monitor sa aton. Maninay Jo Salanga, may gabi igid. Uy, sakay Madam Grace Fos. Madam, good evening. Kamusta si Madam Grace Fos na sa New Jersey? New Jersey, Madam, no? Para ka ng galida. Met Lawaga sila, Manville. Sa mga taga Manville Royal sa Division, ha? Sakay Mr. and Mrs. Rodney Richardson. Sakay Mr. and Mrs. Rodney Richardson, happy listening and happy wedding anniversary. Sakay Mr. and Mrs. Rodney Richardson. Kag sakay Gerdun, Cobrad. Ano mag-pronounce? Gordon Cobrot. Correct ni kay classmate ko Roel Villar, kay classmate ko Rolly Villaros, no? May kabidala kay Mr. and Mrs. Rolly Villaros and family. Si nanay kag tatay ka ba mati sa aton mo? Nanay kag tatay ni Kuan ni classmate Rolly Villaros, gapa mati gi sa aton. Gapa urok-urok gid sila. Salamat gi kay classmate ko Rolly Villaros. Kadto man talang-alang sa mansyon ni Mr. Richardson ba? Katahom sang balay. Milyo man ang bili. Sir, may gabi dira sa imo. Kagbayan na dira nga paurok-urok. Si Angelina Divino Ligaspi, paurok-urok man o. La Carlota City, ka sa ato si Doms Gardosi III. Bata ni Anhing Duming ni. Si Norma Calisterio Bunda, nag-monitor man sa aton. May gabi dira sa imo. Sa kay Angelina Divino Ligaspi. Sa kay retired police colonel, my good friend, Placido Hintolayon family, may gabi sir. Albert Anchado Kaluoy. Tamiyaw ko lang partner ko si Paul Fernandez. Halin kay Sheila Fernandez. Mr. and Mrs. Paul kag Sheila Fernandez. So, kini sa radyo. No? Kapamati niya permi. Si Borny Magwad. Good evening. From Orani, Bataan. Rodjan Laguatan. Gardenville Tangob. Si Cap Paul Par. Ni Ernesto Paul Pareño. Wow, party. Glacial Yolo Masculino. Dahil Glacial, may gabida sa imo. Sa Kabangkalan City, monitor si Ivy Argilies Puro. Puro gid. Ami Rivera Coral, check attendance lang. Jeddah, Saudi Arabia, si Samson Albirio, Cativer, mga taga Polo Pandan, monitor sa tono, si Nanay Lirio, alin kay Rodjan Laguatan, Mr. and Mrs. Nestor Escobido and family, Laguna Vicente Noexca, Mr. and Mrs. Lilibet niya, my good friend, Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa station number 6. Kapulisan na monitor sa aton. Mapisa mga hepe sa Ibi Magalona, si Police Captain Wilfredo Binuman Jr. and family. Sir, good evening sa imo, ha. Kaya sa imo mga kapulisan sa Ibi Magalona. Jocelyn Kalamaan, monitor sa aton. Alarcon de los Santos, good evening. Mapi Ivano, sino pa? Pamindan Kapi, si Erwin Tristizao. Toto Saldiriston, may gabi. Si Iram Ina, si Rapsi, Toto Robilio Lampreya Salas, good evening. Si Teresita Aurita Kahuraw, pamilya Silibio sa sitio Halandoni, Barangay Aranda, Hinigaran, alin kay Marcos Salibio. Inday Casmer Rose Pisong. Ay gabita sa imo, madam. From Riyadh, si Alan Castro, pamilya Poderoso,
Alin kay Rinaldo Podiroso, Barangay Bata, si Angel, si Joval, kag si Gabriel, alin kay Bogart Espanyola Season. Pamilya Tingala, alin kay Melchor Tingala Jr., Lando Alfantasa Look, Rizal Escalante City, Archie Fidad, ang Panamyaw, Marcos Salibio, paring kilo sa guys sa Tokyo, Japan, Singapore si Janie Osiser, Toto Rinaldo Podiroso, monitor gid sa ato, no? Atamya ko dara si Lene Agustin, Brillantes family sa kay Lola Consing Dorias sa Purok Marang Barangay Mandalagan, check attendance lang. Jack pala Almirador. Good evening kay Idot sa Taytay Kabug, aling kay Jiron Javier. Si Agostino Lidesma, check attendance lang. Si Maylin Fildad, ginatamyaw ni Archie Fidad. Si Edmond Momo Capilan Valenciano. Si Toto Maymay Fernandez Estrella, Vice President sa OTTG. Pamilya sa Binalbagan, Kaporok-Urok. Adrian Ausan sa Talisay. Easter Ilay, ang Panamyaw. Kapaurok-urok yun. Jojo, Gigi, Kael, Yoyo, Maoy, Cedric, Vicente, Batoy, Giser. Alin kay June Bernasol, ang Panamyaw. Jeddah, Saudi Arabia, raman si Len Cantong. Kamunito man si Bots Choi, haraman kapaurok-urok man. Joseph Agaton, si To Flores, sa Silin Home, si Inting Biboso, Lisa Joy Ilon Amoroso, kapaurok-urok yun, si Lensky, Love Ingada, haraman si Heaven, haraman waga, paurok-urok si Kwan, kapaurok-urok si Heaven. Isa Mrs. Judith Calvis Pamposan family, happy listening. Very good evening, ang high blood mo ha. Ni Colonel Placido Hintuloyo, retired police colonel. Isa Mrs. Judith Calvis Pamposan, may gabida. Numeriano Junior Castel, good evening. Kami ako na lang akong pamilya, link kay Nemia, Ngipin, Iwayan. Watching from Imbos, Cavite, Martin Aliling. Trix Chi Magbanwa, monitor gid sa ato, no? Ilo kuno kay Ponce Espino. Rosilin Soles, NCR si Mark M. Dima Laluan, si Michael Samson McDowell, si Danica Intrina Disillo, si Al Pacino, si Cusi Phil, si Wax Wala Mapalta. Si Al Pacino, gamunito sa ato. Diyan Longustada, may gabi ha. Kami ako lang happy birthday kay Lelebet Minki Bulak. Gapa urok-urok isla pamati sa Action Night Patrol. Maninoy Mayo, Manila Chari sa Labasyon da. Good evening ha. Kagmayo lang nga pagpaurok-urok. Kay Mr. and Mrs. Elmo Retiracion and family, good evening. And ladies of Manville. Okay. Sa mga ladies ng Manville, kami ako muna ni classmate Rolly Villarosa. Mailan nila nga pagpa-urok-urok. Balik kita when we come back. Balik ang report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang, ato importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
Balitang may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! May gabi dira sa kay Kuan, may gabi dira sa kay Dicky Guanzon, no? Sa kay Dicky Guanzon, amo man sa kay Toto Rojan Kyokson, ga monitor sila daw. Ga pa urok-urok sila sa Action Night Patrol program. Salamat gid sa kay Toto Alden Fiel, mga miyembro sang Comrade sa Presidente Dras Toto Hilim da, may gabi gid Mr. Hilim, Presidente sang Comrade, no? Good evening dira sa kay Lani, alin kay Marilan Traya, ga paurok-urok man, no? Salamat gid. Sige dira nga pag pamati, kag pag paurok ko. Balikan na sila Patrol 3, balikan na si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Dari si Aksyon John Diaz sa balik report, Jaltis Kamak. Aksyon ay nagkisabir ka personang pinason na inisa-isa ka 80 anyos nga lalaki kilala Virgilio Patsoro, residente sa Purok Masagana, ang ganisarat sang Bacolod, alinali na rin sa tumbak sa Nerekya sa area man sang Barangay Alihis. May nakitimin na kalabay ang rescue team kailan na isang giningagaw dala sa area sa Corazon Luxir Montalibano Memorial Regional Hospital matapos lang kaangkon sang pilas sa ulo. Samtang dugang pagig nga balitaryo, isa ka lalaki ni 40 anyos itago talang ngalan kay dumay na ibot na lang ni mga kapulisan kaya mga nagkapadulong dala sa area mismo sang Dalan Libertad, Mabini Libertad na nagatanga-tanga na ining 40 anyos ng lalaki nga wala na siya panumduma nagsaneriga. So dali sa dulong dali ko nag-pick up ini sa ila sa tubang dala sa isa kagasolinahan pero sa Dalan Mabini Herraes why na nasang animo ining persona nga ini giningagaw na lang din nila sa area dala sa area sa regional hospital para matatapan sa mga attending physician action na kag ma-checkid kung ano pinakaulit sa niyang kondisyon. Di ba manimaluan kung tagatiin gining persona nga ini aksara kaya wala pa man record mismo ang aton nga mga kapulisan. Sa dugang pagit nga balita, droga na naman. Apang iniisa naman niya kamariwana. Isa ka grade 12 student ang nadakpan sa mga kapulisan sa Police Station No. 5 sa bypass operation nga ginpatigayon. Trigid amang hapon sa area naman sa Senda Carmen, Barangay Granada, Surat sang Bacolod. Na-recover diri sa Luzon ka control 19 anyos na lalaki. Naging kay Alvin Danique ang duha ka ni Ricket kag tatlo ka mga sasay sang ginasuspetsuan marijuana Akson Erika. Sisunod rin naman kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang Station Commander, Police Station No. 5 Madukay na ninilag na monitor ning si Danique. Kaya ginapatiyan nga nagadulong abing sa legal nga tulog sa pila ka mabulutuan. Dahil yaman na ginakatuan kay ini siya isa ka grade 12 student pagid lamang Akson Eric, no? Karon ini sa preso sa Cosadia dara sa Police Station No. 5 para sa Regakigo nga disposisyon. Balita gikan sa patron ang inyo taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa patron sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Good night, ka. Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kay Aksyon John Diaz. There you have it.
ang kapugusan nga pagpangalagat sa Action Night Patrol program. Webes nga edisyon, balik inibuwas Friday nga edisyon. Last yes, top to balas 11. Basta ka ni Friday night, 1 hour lang ta, 10 to 11. Ayos! Ato siling mapatrol na Unit Reporters in Action nga napalagan karabay sa kay Action Roger Gutiv. Of course, Action John Diaz. Nani ka naman ito kapiluto sa Patrol 3 na para Patrol. News Center Action Eden Naboso. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup Security Guard Tunog Panwa. Back to back kay Security Guard Campaner. Upod kay IT Expert JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Sila Sangbaco. Si Broadcast Engineer Bernie Vilacana sang Batang Suay. Back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa ngalan sa Station Manager Action Ona Magbanwa. Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagad ang Kurman Action Night Patrol Program Lunes Tubtob Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw gid makalipat atis magtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.